Gagauziya Bakannık Komitetin azaları kendi bakışını açıkladılar seçimnär için karara, angısı dooru-dolu hak uurunda geçirilsinnär Gagauziya Halk Topluşunun sekizinci çaarışına. Gagauziya Bakannık Komiteti başı ilk yardımcısı İlya Uzun çizgiledi: seçimnär avtonomiyanın kanon bölümünä lääzım geçsinnär çalışan kanonnara görä hem dä seçimnär prosesin demokratik prinţiplerинä uysunnar. Я думаю, что наша Bän sayêrım, ani bizim son çıkışlarımız olaceklar kompromisin temeli gibi, çalışmaa deyni sade bizim kanonnara görä. В рамках наших законов. Gagauziya Başkan işleri bakannıı başı yardımcısı Vitaliy Derevenko okudu son çıkışlarını, angıları baalı Gagauziya Halk Topluşu deputat görevinä sekizinci çaarışına seçimnerin geçirilmesinnän. Dokumentta belli seçimnär kampaniyanın hazırlamak hem geçirmäk etapları. Bakarak Gagauziya Halk Topluşunun kanon proektin son çıkışlarına, Gagauziya Bakannık Komiteti kararlêêr kabletmää deyni Gagauziya Halk Topluşunun kanon proektin son çıkışlarını, geçirmää deyni hak uurunda Gagauziya Halk Topluşunun sekizinci çaarışını, angılarını plannandı geçirilsinnär 2026-cı yılda. Bu kararı yollandırmaa Gagauziya Halk Topluşuna bakılmak için koyulmuş vakıda görä. Kararı soruşta kurmaa deyni seçimneri Gagauziya Halk Topluşunun sekizinci sozıvına lääzım olacek kabletsin avtonomiyanın kanon bölümü.